Alah, Oke, selamat siang semuanya yang ada di seluruh bumi. Kembali lagi siang hari ini. Seluruh bumi kan malam siang. Ada malam ada siang. Ya, terus Berarti siang semua. gak ada malamnya Ya. Ya jadi kalong apa kelelawar nggak pernah keluar. Ya, selamat siang semuanya. Kembali lagi bersama kami di channel Bayu Widodo ya Mas Bayu. Bayu Widodo. Ini kira-kira namanya dua apa hari ini Mas? Dua apa? Warna hari ini. Penuh warna. Penuh warna. Ini warnanya saya menggunakan baju kuning siang hari ini dan Mas Bayu pakai baju abu-abu. Ini jolumut Mas. Oh, jolumut ya? Oh, Ikatan jomblo dan imut. Oh ya, jomblo dan imut. Ya. Oke. Jomblo nggak ada yang imut. Jomblo ya nelongso. Oke Mas Bayu, tema kita pada siang hari ini apa ya Mas Bayu? Obat batuk Oprio. Obat batuk. Ya. Obat batuk. Oh, mungkin karena sekarang masih pada musim penyakit ya. Kalau Mas Bayu dulu kecilnya sering batuk enggak? Sering. Sering. Tapi nggak sembuh. Jarang sembuh, nggak pernah sembuh. Lo kok nggak pernah sembuh? Soalnya jarang saya obati. Jarang diobati? Iya. Ya nggak sembuh Mas kalau nggak diobati Mas. Itu makanya. Walah. Ya mungkin yang menyikapi pandemi untuk saat ini ya Mas Bayu. Kan sekarang baru banyak musim penyakit nih. Iya. Kalau Mas Bayu tahu nggak obat batuk itu yang paling cocok itu apa Mas Bayu? Obatnya? Iya. Yang herbal atau yang tidak herbal? Kalau yang non herbal apa Mas Bayu? Yang non herbal dulu. Ya, non herbal. Ya caranya kita beli aja ke warung. Beli ke warung terus Ke Alfamart atau Indomaret. oh. Tapi bilangnya obat batuk. Oh, obat batuk ya. Iya. Jangan obat panu. Obat panu. Ya. Ya mana ada panu batuk Mas? Nah itu. Mana ada Nanti panu biar dikasih batuk. tahu mbaknya maknya Iya. obat. Kalau yang herbal? Oleh herbal. Iya. Om Rio tahu jahe. Jahe tahu, bumbu dapur Jahe, itu. Ya. Oh, terus Jahe dibakar dulu. bakar, Nanti digepuk. digepuk, Nah ditumbuk kan. ditumbuk, Nanti direbus. direbus, terus Airnya itu nanti dikasih susu putih. susu putih, Oh, terus susu mineral. oh, Terus dikasih gula batu. gula batu. Itu minumnya sekalian di angkringan. Minumnya di angkringan. Iya, nanti sambil beli nasi kucing atau nasi yang ringan, tahu tempe, nanti sembuh batuknya. Itu namanya enggak obat batuk itu Mas namanya. Obat apa? Obat lapar itu. Nah itu sekarang sekalian lapar. Nah, ya, sekalian makan. Walah, Mas Bayu. Kalau Om Rio sendiri pernah pakai batuk? Saya ya sering. Ya batuk kering apa batuk berdahak Mas Bayu? Kalau batuk kering? Kalau batuk kering ya saya paling ya umumnya orang beli obat di warung, kalau enggak ya pakai yang itu loh Mas, yang alami-alami kayak jeruk nipis dikasih kecap. Udah itu aja udah sembuh. Jeruk itu diminum. Ya diminum. Oh, saya kira Ditetesin mata. ditetesin mata. Perih Mas. Jangan. Kalau yang itu kan tadi Berdahaknya. yang kering, Oh, terus yang berdahak. oh yang berdahak. Atau Kalau yang basah. batuk berdahak ya. Iya. Kalau batuk berdahak saya jarang berobat sih kayaknya. Oh, jarang berobat. Ya karena gini, kalau batuk berdahak kan pas batuk berdahak gitu kan. Iya. Gitu. Jadi kan dahaknya mau keluar tuh. Ya. Itu enggak saya keluarin Mas Bayu. Ya ampun, mau nggak keluarin? Ya saya telan lagi. Ya elah. Ya itu obatnya Nggak kayak gitu. sembuh itu. Ya ya sembuh. Nah. Ya kan kadang orang kan ada yang berobat batuk berdahak itu sembuhnya ya berobat. Ya. Ada yang makan pedes-pedes gitu ya Mas Bayu. Nanti sembuh. Kalau saya enggak. Jadi kalau berdahak ya dahaknya saya telan lagi. Astagfirullah. Ya itu obat saya. Obatnya kayak gitu kalau batuk berdahak. Definisi batuk berdahak. Kalau saya begitu. Ya kan saya punya prinsip sendiri-sendiri. Oh, iya. Oke. Mas Bayu, Ya. saya punya tebak-tebakan nih. Kenapa? Tadi kan mengenai susu putih ya. Ya. Kenapa susu warnanya putih? Susu warna putih. Kenapa susu warnanya putih? Nah kan itu udah alami.
dari sananya warnanya putih. Salah. Lah? Karena warna hitamnya udah pada ngumpul di tengah Mas Bayu. Waduh, Jadi itu kan susu putih, ya. hitamnya tuh udah pada ngumpul di tengah. Oh, jadi ambigu gitu. Jadi agak ngeres sih Mas Bayu. Ragu-ragu. Waduh. Ya pokoknya itulah pengertian dari siang hari ini tentang obat batuk ya pemirsa. Semoga bermanfaat. Oke. Untuk siang hari ini mungkin sekian dulu dari kami berdua. Tunggu keseruan kami. Tunggu keseruan kami di episode berikutnya. Oke. Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.